Hi. Ka YouTube channel Valte Ginkhen Pau ana subscribe a, ana like a, ana share a, thu hoih pipi comment ana pel zelte na vek un chibai. Tangmai Festival hong tun toh kiton in a, kuapeuhmah Tangmai Festival chibai. Tuni Tangmai Festival ahih toh kiton in a, mi tuamtuamte kisakkholhna tuamtuam a kisakhol ua. Huaite laka Thaikawi Leelpi dongtaten leng hiai hun nuam hun a mite sim theih dingin amau khateng tanchinbu suakluite mipite et theih ding leh lak theih dingin a koih khia uhi. Hiai Thaikawi Leelpi suakluite a deih peuhpeuh in a la ua, a man omlou in a, a thawn in a ngah thei uhi. Himahleh, tu August kha 2022 a pen ahihleh, a kha bei nailou ahihman in a deihte'n a 50 a man zah pia in a lei thei uhi. Tuni a hiai Tangmai Festival zotna hun a mi tamtakte'n a hun nuam chi'n tangmai zal zou in a, ne in a hun a zang ua. Mi khenkhatte'n la a van bawlkhiatte uh, a theitui bawlte uh, a thil sepkhiatte uh mite et theih ding leh a deihte'n lei theih dingin a lahna a nei uhi. Hichibang nopbawlna hong om khiat theih hi tamtakte'n i hamphatpih thei hi chih hiai apan in a theih theih ahi. Maban a leng hiai Tangmai Festival in ma sawn zel a, a thupi zaw, a za zaw, hamphathuai zaw a zat a om theih ding deihsakhuai mahmah hi. Ka sem khol ta ve. Hiai ahihleh Thaikawi Leelpi va en a va vel mi bangzah hiam om i mu thei a. Amaute'n a deih zahzah ua lak deuh hi mai ahi. Kuahiam a lei nuam om teitei leh la huai a August kha pen a sum pia lei theih ding chih dan ahi chu. Tuni Tangmai Festival ahih toh kiton in a, Thaikawi Leelpi dongtate'n a amau hihtheih sun chi'n a, a laibute uh hawmzak dingin a kisa ua. Zingkal tung a kipan in a, hiai a en leuchin a laibute uh a puakkhiat dan uh na mu thei di ahi. Program pen a mun a tel bang om. A gal a leng YouTube a online a live a et theih ahihman in a hiai a i koih kei a, tuni'n a kisak kholh dan khenkhat leh limlak khenkhat lel i koih ahi. Hiai ka YouTube channel hon etsaktu tengteng tungah kipahthu ka gen ahi. Hon na share sak unla, comment hon pia unla, like chihte, subscribe chihte hon na bawlsak din kon ngen ahi. Kipak e, bye bye.